da chi gyd a croeso gyda bod ni'n addoli Duw gyda'n gilydd. Rhys Davies ydw i, Cwrdd yn enedigol, a wedi symud o gwmpas o wlad gyda'r teulu a wedi byw lan yn y gogledd a lawr a draw yn Lloegr yn bach. Ac yna wedi bod bron 20 mlynedd yn yr anialwch. Wel, dros y ffin yn Lloegr yn dyfa, fel athro bywydeg a gwyddoniaeth mewn ysgol eilradd. Ac yna wedi ymddeol nôl ac yn byw nawr yn Llanarth. Pregethwr cynorthwyol ydw i gyda'r Wesleyiad i ddechrau ac yn mynd ble byna mae eisiau fi i fynd yn hyn. Ac felly, dewch i ni gael addoli Duw gyda'n gilydd. I'r arglwydd, cenwch lafar glôr, a gwnewch i fifdod llawen fryd. Dewch o flaen Duw a pheraidd dod, drigolion deiar fawr i gyd. A Sul y Drindod heddi yn dyfed, ac felly gobeithio fyddwn ni tym bach yn gallach ar y diwedd neu falle mwy dryslyd ar dirgelwch y Drindod. Gweddiw. Duw, y tad, y mab a'r ysbryd glân. I ni ddim yn deall yn iawn siwr mae hynny'n gweithio, ond i ni'n credu bod ti yno i ni, i'n hachub am cynorthwyo o ddydd i ddydd. Bydd yn agos atom i gyd heddi, rho gymorth i ni, i weithio ar ein perthynas a'n gilydd, a mwy pwysig ar ein perthynas gyda ti, a diolch i ti. Amen. Falle fyddwch chi'n cael drefn o wasanaeth yn dipyn yn wahanol i beth chi'n arfer, ond ambell waith dwi'n meddwl, os nad ydyn ni'n ofalus, i ni'n cwmpo mewn i'r rhigol, y rot yn dyfe, ac i ni'n neud pethau i ni wastad wedi wneud nhw fel na. Ac ambell waith, mae'n dda i gael siglad bach i ni cael codi mas o'r arferol a trial rhywbeth newydd. Ac yn ni'n canu nawr yr emyn cynta, yr emyn 16, 1 ar 15 ynddo fe, a emyn o arglwydd Dduw y brenin mawr, dy fendig dyro i ni nawr. 16, 16.
ni'n troi nawr at Dduw mewn gweddi. Gweddiwr. Arglwydd ar fore Sul y Drindod. Gad i Iesu a'i ysbryd, ymdaith unwaith eto, i fewn i fywyd Cymru. I ni unwaith eto fel cenedl derbyn Crist fel ein brenin, ein harglwydd a'n gwaredwr. Llefara wrthym, fel ni'n darllen y geiriau cyfarwydd, gwrando'r gair a canu'r ymunau, i gofio am y cariad, cysur a gobaith sydd i gael trwy ddilyn ein harglwydd Iesu. A tir arglwydd yn glodforus, yn fwy llawn mewn ein bywydau ni, fel bod ffydd yn medru cario ni drwy holl broblemau bywyd dyddio. Ac yn ni'n gwybod pwy mor anodd mae pethau'n gallu bod a mynd i fod, felly arglwydd arwen ni trwy'r caledwch a gad i ni weld y goleuni ar yr ochr arall i ni ei gael yn nerlu tuag ato. Ond i ni ddim yma am list siopau ofyn bres o bethau arglwydd, na, i ni yma i rhoi moliant a diolch a clod i ti arglwydd, i ddangos bod ni yn gwerthfawrogi'r aberth fawr a wnaed drostom ni. Diolch arglwydd am bethau syml. I ni falle yn cymeryd y gyniataol, sef to dros ein pennau, bwyd ar y ford, dŵr yn dod o'r tap, mwy o lawer na sydd gyda rhai bobl yn y byd yma. Felly arglwydd, blwydd yw'n ein hosanna, gan obeithio na fydd ein gwlad yn troi ormod at y byd a'i chwantau. Ond ein bod yn dyfoliannu, wyt ti'n gwybod rhy aml pwy mor wan a llipa mae ein ffydd ni? Mae yna ddoliad a'n ymddroddiad rhy aml o dan y safon wyt ti'n disgwyl. I ni'n dal i wneud yr hun hen gamgymeriadau trwy'r amser. Ac bod ti'n gwybod beth yw nhw, mewn byr amser o dawelwch nawr cyffeswm rhai o'n camweddau o diflannu. Arglwydd yn y drigaredd cliw ein gweddi. Ond i ni ddim yn hoff o dawelwch o dyn ni arglwydd. Pam? Ai achos bod agosau at y tir rhy ar swydus. Mewn tywelwch mae rhaid grondo, a falle ni ddim am glywed beth wyt ti'n ceisio gweud wrthyn ni. Ac ofon bod ni'n methu ei ddilyn. Oes na gymaint o siarad a canu a sŵn yn ein gwasanaethau ni arglwydd, bod na ddim llawer o le i ti yno. Tir di'n calonau, a glanhau ni o bopeth drwg nawr arglwydd. Tir dy eglwys a'i lanw at gariad. Tir i dy fyd a'i bendithio gyda'r dangnefedd, cyfiawnder, rhyddid a gobeith. Ond gallwn ddim cwpla ein gweddi heb godi at holl broblemau arall y byd. Ond le i ddechrau y rhyfela yn Ukraine, y diffyg dŵr, diffyg bwyd yn gormodd o lefydd, y creulondeb, y difa a'r glwydd. Gyfynwn i ti rhoed y gariad ble mae casinau, gobeith ble mae yna anobaith, llawenydd ble mae yna dristwch, hyder ble mae yna ofn, nerth lle mae gwendid, iachad lle mae afiechu, bywyd yn lle mae'r wolau. Ac odwn at bore yma arglwydd holl drigolion yr ardal yma, aelodau'r capel, y rhai sydd ddim yn gallu bod yma,
arglwydd, gad iddyn nhw deimlo dy bresenoldeb, heddi a bob dydd ymlaen, i wybod bod ti yno gyda nhw, a ble mae 2 neu 3 arglwydd, dyna le da i fod. Ac i'r rhai sydd yn teithio hyd lwybr marwoleb, gad iddyn cael ei amgylchu gan dy bresenoldeb. Ac i ni ein hunain, gofynnwn i gofio bod y bedd yn wag, a bod bob peth yn bosibl gyda Duw. A gofynnwn ein holl weddiau yn enw ein arglwydd Iesu. Yr hwn a ddysgodd ni ddweud, ein tad. Yr hwn yn efoedd. Sancteidiau dy enw, deler dy deyrnas, gweler dy wyllus, megis yn y neb, felly ar y ddeia. Roi ni heddiw ein para blaenyddion, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddaiw ninnau i'n dyledwy. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag y drwg, canis eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gawn ni'r cyhoeddiadau nawr os gwelwch yn dda. Wel, diolch yn fawr i chi, a chroeso cynnes Cwrdd Davies i Bethel ato ni yma yn ardal Parc-y-rhos. Mae'n braf cael eich cwmni chi, ac mae'n braf cael cyd-flwyddio ein hosanna yn eich cwmni chi. Diolch i chi am ddod ato ni. Ac edrychwn ni mlaen i glywed yr hyn fydd gyda chi rannu gyda ni. Croeso hefyd i bawb i'r cwrdd. Neis eich gweld chi gyd. Aelodau Bethel, aelodau o'r lefydd eraill ac o bell ag agos. Gan gofio pawb sy'n gwrando o gytre hefyd, mae wedi dod yn dipyn o droddodiad erbyn hyn, ers Covid, bod bobl sy'n methu bod gyda ni yn gwrando eto ar yr oedfa. A mae croeso i bawb i wneud hynny wrth gwrs. Wel, mae chydig o goeddiadau, a mae Alun yn ysgrifennydd ni wedi bod ar y ffôn yn rhannu'r pethau yma fel ein bod ni gyd yn gwybod amdanyn nhw. Yn y lle cyntaf, diolch i bawb o gymerodd rhan yn y bore coffi ar gyfer cymorth Cristnogol. O'r presenoldeb aelodau Bethel Parc-y-rhos yn amlwg iawn yn y gefnogaeth ac yn y paratoi a'r gweinyddu yn ystod y bore. Mae rhyw 900 wedi godi yn ystod y bore coffi, a rhyw 445 o ran casgliad a chyfraniad Bethel yn ei hunan. Felly diolch i bawb yn fawr iawn am gefnogi achos môr deilwng yma yng Nghwman. Mae pawb hefyd wedi derbyn e-bost gan Alun ynglyn â'r cyfle i stiwardio yn yr Eisteddfod Genedlaethol, achos mae eisiau help ym Mhabell Cytun yn ystod yr wythnos. Felly mae rhai enwau wedi cyrraedd Alun, a mae cyfraniad Bethel eto yn werthfawr fyny. Diolch i chi sydd wedi gwirfoddoli i helpu yn ystod yr wythnos. Os oes rhywun eisiau unrhyw fanylion pellach i weld Alun, wrth gwrs. Mae yna gyhoeddiad wedi dod fan hyn ynglyn â'r cwrdd cwarter, ac mae hynny ar yr ail ar 20 o Mehefin. Cwrdd chwarter yng Nghapel Bryn Gwenith, cyfarfod busnes ac oedfa bregethu dan ofal y parchedig Rhys Bolton. A ni wedi bod yn ffodus o gael ei gwmni fe yma Bethel yn ddiweddar. Yr ail ar 20 o Mehefin, Capel Bryn Gwenith am 6 ac am 7 o'r gloch yr hwyr. Yn siŵr bydd hwn wedi cael ei hoelio yn y cyntedd i chi cael wneud nodyn ohono fe ar y ffordd mas. Mae yna goeddiad wedi dod oddi wrth Capel yr Erw, ac caiff hwn i gyhoeddi eto mewn pythefnos. Cynelir cyfarfod arbennig dan arweiniad Mrs Eleni Jones o Gaerdydd, sy'n gyn swyddog cymorth Cristnogol yng Nghymru. Nawr, mae hyn yn ddiddorol achos mae Eleni Jones yn ferch un o feibion y Capel yr Erw, sef y diweddar Dr Matthew Williams ac yn nyth i'r athro Griffith John Williams. Nawr, mae Eleni yn mynd i roi hanes y ddau frawd a'i rhieni ei mogwraeth ynghella neu cysylltiad â Chapel yr Erw. Gwnaeth y ddau gyfraniad aruthrol i Gymru, ac fel dau o gyn-disgybl Ysgol Tregaron, mae'n gymwys yn ôl Euros fel unrhyw i sôn amdanynt
ym mlwyddyn y brifwyl. Nodyn y dyddiadur felly y 3 o'r Pennaf am 2 o'r gloch y prynhawn yng Nghapel yr Erw Cellan gyda te i ddilyn. Nawr mae'r cwrdd nesaf gyda ni ar y 6 o Mehefin, 3:15 y prynhawn dan ofal y parchedig Melda Grantham, y 6 o Mehefin. A un nodyn bach cyn bod fi'n tawelu, heb ymharu gormod ar yr oedfa, wedi gwneud digon hynny'n barod. Mae yna lythyr wedi dod fan hyn o Glynderwen at ein trysorydd ni, Annwyl Elfa. Rwy'n gobeithio eich bod chi'n cadw'n iawn. Am gaeaf siec o 200 punt oddi wrth deian y fi a'n teuluoedd i roi at gronfa'r fynwent y Methel a'r cof am ein rhieni ac aelodau eraill o'r teulu. Rydym yn gwerthfawrogi'n fawr iawn pa mor lan a thaclus mae'r fynwent yn cael ei chadw ac yn cydnabod y gwaith caled sy'n cael ei wneud i gadw'r safon hyn. Pob dymuniad da, Eryl George. Chi'n cofio fydd Eryl dan ni mewn cwrddio garwch rai blynydde nôl. Felly mae'n braf clywed nodyn i'r cyfeiriad yna ac yn un diolch am eu cyfraniad nhw. Mae yna focs ar gat y fynwent erbyn hyn, sa'n bod os ych chi wedi sylwi, i bobl sy'n dod i ymweld â'i hynwyliad yn y fynwent, ac mae yna gyfle i bobl i adael cyfraniad tuag at goste'r fynwent yn y focs. Ac mae rhyw 100 punt wedi cael ei adael dros y misoedd diwetha. Mae hwnna'n anhygoel o beth yn dweud. Ac mae e'n mynd tuag at y costau cynyddol o gael tanwydd i'r peiriant torri gwair ac yn y blaen. Felly, dim ond er gwybodaeth i chi o hynny. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr am y croeso, a mae'n da cael bod gyda chi tro cynta dwi wedi bod yma wrth gwrs yn dyfa. Mae'r darlleniadau i gyd y rhai gosod am y diwrnod heddi ac yn ein dechrau ar Hen Testament. Dwi'n mynd i ddarllen o Dearhebion pennod 8 ac yna mae gyda chi sheeten gobeithio a Psalm 8 ac ewn ni cyd ddarllen hwnna. Mae'n bwysig dwi'n meddwl bod chi gyd yn cymeryd rhan mewn oedfa lle jyst gwrando ar hyn fwy fel fi'n trwy'r nos. Dearhebion 8. Onid yw doeth hineb yn galw a deall yn codi ei laeth, y mae'n sefyll ar y mannau uchel ar fin y ffordd ac yn ymyl y croesfyr. Y mae'n galw ger llawr pyrch sy'n arwain i'r dre, wrth y fynedfa at y pyrch. Arno chwi, bobl, yr wyf yn galw, ac ato chwi, ddynol rhyw, y daw, y llaeth. Ac yna, Psalm 8 gyda'n gilydd. O arglwydd ein ior, mor arferchog yw dy enw ar y holl leia. Gosodais dy ogoniant uwch yn efoedd. Codais am ddiffyn ag dy elynion. O enau babanod a phlant signo, a thawelu'r gelyn a dianau. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith y fyser, y lloer a ser, a'r roddais yn ei lle, beth yw meidrolyn i ti ei gofio, a'r teulu dynol i ti ofalu amdano? Eto, gwneud o stef ychydig i slaw diw, a'i goroni ag ogoniant ac anrydau. Rhoes iddo awdurdod ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan ei drai. Defaid ac uchen i gyd, yr anifeiliaid gwylltion hefyd, adar y nefoedd a physgod y môr, a phopeth sy'n tramwy rhwybrau'r dyfroedd. O arglwydd ein ior, mor arferchog yw dy enw ar yr holl ddaear. O'n i'n mynd i gael emyn arall, ond darllen lan o'r Testament Newydd nawr. Rhufeiniad pennod 5 yn darllen 5 arno. Am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch a diw
trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef yn wir cawsom ffordd, trwy ffydd I ddod i'r gras hwn yr ydym yn sefyll ynddo. Yr ydym hefyd yn gorfyleddu yn y gobaith y cawn gyfranogi yng ngogoniant Duw. Heblaw hynny, yr ydym hyd yn oed yn gorfoleddu yn ein gorthrymderau, oherwydd fe wyddo mai o'r thrymder y daw gallu I ymddal. Ac o'r gallu I ymddal, y daw rhyddin cymeriad, ac o gymeriad y daw gobaith. A dyma obaith na chawn ein siomi ganddo, oherwydd y mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonau trwy'r ysbryd glân y mae wedi ei rhoi I ni. Ac yna, Ioan, penod 1 ar 15, yn darllen o 12 I 15. Ioan 1 ar 15. Mae gen I lawer eto i'w ddweud wrth eich, ond ni allwch ddal y baich ar hyn o bryd. Ond pan ddaw ysbryd gwirionedd, fe'ch arwain chwi yn yr holl wirionedd. Oherwydd, nid ohono'i hun y bydd yn llefaru, ond yr hyn a glew y bydd yn ei lefaru, a'r hyn sy'n dod y bydd yn ei fynegu I chwi. Bydd yn fy ngogoneddu I, oherwydd bydd yn cymryd o'r hyn sy'n eiddo I mi ac yn ei fynegu I chwi. Y mae pob peth sydd gan y tad yn eiddo I mi. Dyna pam y dywedais ei fod yn cymryd o'r hyn sydd eiddo I mi ac yn ei fynegu I chwi. Ynddi ti Duw y darlleniadau a'r gwrandawiad o'i ae. Wel, yn y salm, mae Dafydd yn hollol syn o Duw mor pwerus a nerthol. Ac hyn mae'n poeni am bethau mor gwamal â ni. A hefyd yn rhoi gofal y ddeiar I ni. A mae rhaid gofyn ond ni'n edrych ar ei ôl yn iawn. Yn Rhufeiniaid rhestr o bendithion sy'n dangos mai nid pie in the sky, by and by ydy Cristnogaeth, ond bwrdd o wledd anferth sydd yma I ni nawr I fwynhau. Y geiriau o Ioan falle yn benodol I ni heddi. Roedd y disgyblion yn aml glywed geiriau'r Iesu, ond faint o'n nhw'n deall. Mae gweinidogaeth mewnol yr ysbryd a'i ganolbwynt, ei ffocws, os hoffech, ar ein cynorthwyo ni heddiw, fel y disgyblion gynt, yn cynorthwyo ni I afel yn dyn yn sylwedd gwirionedd geiriau Crist, ac yna profi'r reality trwy I fyddhau i'r geiriau yna. Ond fe allai gwaith yr ysbryd ddim dechrau nes bod Crist wedi ennill gwaredigedd trwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Nawr, o'n i'n mynd I gwpla fan hyn yn y dechrau, ond newidus i'n meddwl wedyn, a dyma beth benderfynes I. Geiriau o llythyr cynta Ioan. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag ato. Cawsom ein galw yn blant Duw, a dyna ydym. Yr rheswm nad yw'r byd yn ein hadnabod ni, yw nad oedd yn ei adnabod Gyfeillion annwyl, yn awr yr ydym yn blant Duw, ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn. Yr ydym yn gwybod pan fydd yn ymddangos y byddwn yn debyg iddo, oherwydd cawn ei weld fel y mae.
ac y mae pob un y mae'r gobaith hwn ganddo yn ei buro ei hun fel y mae Crist yn byd. Os na paradox fan hyn, fe wyddom yn iawn i weld Duw rhaid bod yn debyg iddo. Ond oedden ni'n meddwl mae i fod yn debyg i Dduw rhaid i ni ei weld. Ond mae Duw yn dweud nad oes rhaid ei weld. Y mae wedi trefnu dargludo ei bwrpas, conduct ei bwrpas, i ddynol ryw trwy ffydd. Ffydd yn ei air. Mae wedi datguddio beth yw e trwy fywyd Iesu Grist ar y ddaear. Trwy ffydd fe allwn ei efelychu trwy ei ysbryd. Darllenas geiriau gan Donald Soper, y Methodist enw. Ac yn ei feddwl na gyd oedd Cristnogaeth oedd ffordd o fyw, a way of life. Hynny yw dilyn esiampl o fyw Iesu Grist ar y ddaear. Gwir iawn i fi, felly paham yr wrth ddadle dros y canrifol am y credo hyn neu'r credo arall. Ydy'r Beibl yn wir air am air, neu 66 llyfr wedi cael ei ysgrifennu gan ddynion dan arweiniad Duw wrth gwrs yn dyfe, i ddangos un i'r ffordd i fyw ein bywyd, sut i ymlaen ein ffordd trwy dryswch bywyd, gan ddilyn esiampl Iesu Grist, gyda'r Hen Testament fel cefndir bwysig. A'i nid lle ydy uffern, ond agwedd, ystad o di-ddiwoliaeth, o anobeth sydd yn bresennol mewn gormodd o fywydau yn ein gwlad ni heddiw. Faint o sôn yn ein clywed am iechyd meddwl y wlad heddiw, anobaith, di-gartrefiaeth ymysg yr ifanc ac eraill. Ydy hyn yn gysylltiedig a diffyg ffydd yn ein gwlad ni heddiw? Mae Cristnogaeth yn y bôn mor syml os bosib. Dilyn esiampl o fyw Iesu Grist ar y ddaear yma. Bendithiau Duw yn ymdrechio ni i wneud ein gorau i wneud hynna. Amen. I ni'n canu nawr yr enyn 691, 691, fy nhad o'r nef o gwrando nghar. 691. Thank you.
Sul y Drindod. Rhywbeth cymleth yn dyfa. Ac wrth dechrau i gyd, mae Cristnogion wedi deall bod y ffordd yn ei defnyddio iaith yn ein addoliad yn penderfynol ar y ffordd i ni'n deall. I ni'n gorfod defnyddio iaith cyn bod ni'n medru deall sut dwi'n siarad neu dod drosol atoch chi heb iaith. A mae'r perthynas rhwng addoliad, ffydd a bywyd yn un didoredig, unbreakable yn dweud. Ac yn y diwedd, mae'n siŵr, mae yn ein gweddi ac addoliad i ni o wirionedd yn dysgu beth i ni'n credu a sut i fyw ein bywyd. Mae iaith, ych chi'n gweld, yn lliwio'r ffordd i ni'n edrych ar Dduw. Ond cyn mynd ymlaen â hynny, gwers fach bywydeg os gaf ei yn defnyddio dipyn o Saesneg o'n i'n dysgu a dwi'n yn gwybod y geiriau Cymraeg mae'n rhywbeth na fi. Nawr, eich chi gyd wedi clywed am DNA a chromosomes a genes yn dod. Dyna'r brics fel petai sy'n adeiladu pob peth. I ni yn llawn DNA. A mae gwybod, adnabod y brics yma yn dangos i ni siwd i ni'n edrych. Nawr, enw am y DNA mewn unrhyw beth yw genotype. Mae'n dod o genes yn oedi, genotype. A phenotype yw beth ych chi'n edrych fel. Yn dod o features yn dod o, phenotype. Genotype, y DNA, phenotype, siwt ych chi'n edrych. Nawr, rhywun a human genotype, mae'n edrych fel pobl. Genotype gwartheg, mae'n edrych fel buwch. Genotype gwelltyn, mae'n edrych fel porfa. Ac os ych chi'n gwybod y genotype, ych chi'n gwybod sut olwg sydd ar y peth. A pwrpas o wers yw i ddweud nad oes gan Duw genotype. Neu, os oes, i ni ddim yn gwybod beth yw e. Ac felly, i ni ddim yn gwybod, gallwn ni ddim gwybod siwt mae'n edrych fel. Wel, ble mae iaith yn dod mewn i hyn te? Mae'r ysgrythyr yn galw Duw ef. Gair gwryw yw theos yn y Groeg. Felly, pobl yn meddwl am Dduw fel gwryw. A'r holl broblemau mae hyn yn achosi i rai. Hawsach cofio, mae nid enw, nawn, yw Duw, ond cyfenwad, y neim. Ac felly gallwn ddeall yn y Drindod pan mae'n ein dweud y tad, a'r mab, a'r ysbryd glân, rhaid deall mae nid enwau, nouns yw rhain chwaith, ond enwau iawn. Chi'n gweld mae Iesu yn galw tad ar Dduw, ddim achos fod e wedi cael ei genhedlu fel tad daearol, ond achos mae dyma enw iawn y person cyntaf yn y Drindod. Diddorol, falle, mae diwdod deity yn fenywaidd. A rhyw y gair o'r ysbryd yn ddi-rhyw, neuter. Ac felly, ych chi'n galw Duw ef, mae'r gair yn y Groeg yn
fenywau, a'r ysbryd yn niwtr. Hynny yw, na'r bwriw yw Duw, fel i ni'n nabod y gair, dyna'r iaith a ddefnyddir i'w addoli e. A siwt gallwn ni adnabod e, ei garu e, ei foliannu e trwy defnyddio iaith a geiriau. Na gyd gallwn ni wneud, ynddo fe? Ond mae iaith yn lliwio siwt i ni'n edrych ar bethau. A felly mae rhaid bod yn ofalus. Nawr, i ni yma heddi gyda llawenydd a diolchgarwch yn oedden. I feddwl ac i ddysgu gobeithio. Ond mae'r syniadau yn gymleth iawn ac yn anodd. A fel barddoniaeth, os ych chi'n hollti lan gormod a manylu ar bob gair, ych chi'n colli'r rhamantus, y pŵer, y cariad, y nerth awchus sy'n disgleirio trwy oddi wrth Dduw. Ond ar y llaw arall, mae mor syml. Na gyd sydd eisiau ni ddeall yw sut i ddilyn esiampl o fyw Iesu Grist ar y ddaear. Ond i ni ddim yma am un eiliad i geisio dadansoddi, dyrannu, dissect, ynddo fe, Duw. Na, ond ceisio deall yn well fel bod ni'n gallu agosau ato yn well. A fe gafodd y disgyblion cryn dipyn o broblem gyda'r croeshoeliad a'r atgyfodiad yn dod. Ac felly dim syniad pan mae'n ni'n darllen yn Matthew bod ar y diwedd y disgyblion yn addoli, ond eto rhai yn nhw'n amau dipyn bach. Cofiwch, mae yna le i amheuaeth yn addoliad, ond dal ati yw'r peth yn dyfa. Does na ddim sôn am y drindod fel y drindod yn y Beibl. Bod yn cyfeirio ato yn enghraifft Iesu yn gweud yn Matthew 28 yn dyfa. Ewch, gan hynny a gnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan ei bedyddio yn enw y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Mewn gwirionedd, y drindod yw'r cred bod Duw yn un mewn hanfod, ond yn wahanol mewn person. Mae'r gair groi gan berson yn golygu hynna sy'n sefyll ar ben ei hun. Hynny yw un peth. Un yw Duw, ond gyda'r Tad, a'r Mab a'r Ysbryd yn wahanol. Distinct yn dyfa. Hynny yw ddim ar wahân, ond un. Meddyliwch, dwy lygad gyda ni ar wahân, ond un golwg. Nawr sawl nodyn oedd yn y dechrau fyna. Un sŵn clywch chi'n dyfa. Rwy'n ni gael y tos clywch. Un sŵn, sawl nodyn. Dyma ble mae'r cerlorion yma. 3 nodyn yn dyfa. 3 nodyn fyna. C, E a G yn dyfa. Gallwn ni gael C a G to. 2 nodyn fyna, ond oedd e ddim cystel oedd e. Ddim cystel sŵn, gallwn ni gael C to. Chi'n gweld y gwaniaeth? 3 nodyn, 1 sŵn, ond oedd na gymaint o wahaniaeth yno rhwng y lleill. Diolch yn fawr iawn i chi. Dechreuwyd defnyddio
y gair Drindod tua canol yr ail ganrif ar ôl marw Rhys i esbonio y perthynas rhwng y tri. Yn syml, mae gras yn dod o Duw y Tad, y Mab a'r Ysbryd, yn gweithio fel un. A cofiwn geiriau y Deuteronomium 6, y Shema yn dyfe. Gwrando o Israel y mae'r arglwydd ein Duw yn un arglwydd. Car dir arglwydd y Dduw ath holl galon ac ath holl enaid ac ath holl nerth. Mae'n diddorol iawn yn y blynyddoedd diweddar. Mae gymaint o bethau wedi rhifrydoli, liberalised yn yr eglwys, yn y marn i. Oedden ni wedi dechrau osgoi y syth a'r cywir, yr anodd a'r ffordd aberthol, a cymryd y ffordd lydan sy'n arwen, y ffordd sy'n arwen at ddisgriw. Ac anghofio y syml, na gyd sydd eisiau i ni ddeall yn dyfa yw sut i ddilyn esiampl o fyw Iesu Grist ar y ddaear. Dwi am orffen ag wy. O'n i'n gweld ar y bocs fan hyn, wy cardi hwn, reduced to clear. O'ch chi'n croesi'r bont nawr, gallwch chi cornu bacin o'r rhain ar y ffordd gytre. Beth yn y byd wy i chi'n meddwl? Paham wy. Wel, sawl un sydd gyda fi fan hyn? Un, ynddo fe? Ond mae yna 3 rhan i wy fel y gwyddoch. Y plisgyn, y gwyn, a'r melynwy. Sa'n mynd i roi gwerth bywydig i chi nawr os nad ych chi moyn ar gwerth bob un, ond maen nhw'n ni gyd yn neud gwaith gwahanol yn ydyn nhw. Ond un wy sydd yma. Ac felly, cofiwch, bob tro ych chi'n gweld wy, bita wy, ych chi'n gallu meddwl am y Drindod a meddwl sut ych chi fod byw. Dilyn Iesu Grist ar y ddaear yma. Ond mae wyau hefyd yn handi iawn i efengylu. Ei, chi'n gweud, beth? Siwr ych chi'n efengylu a wy, ond ei gadwch chi fynd? Wel, ych chi'n mynd nawr i Tesco, Morrison's, berbenna chi'n siopa, a chi'n cerdded rown nawr ar troli na chi, a chi'n dod at stondin wyau. A pam ych chi fyna, ych chi'n codi wy lan neu'r bocs, a chi'n gweud nawr mewn llais uchel nawr, ych chi'n troi a gweud, Jim, wyt ti'n cofio'r hen bregethwr na'n gweud am yr wy fel y Drindod? A pwy a wyr, pwy sy'n grondo ac yn dechrau meddwl, neu dod lan atoch chi ac yn gofyn, beth wedodd yr hen bregethwr na te? Beth ych chi'n golygu? A cyfle nawr i chi esbonio. Chi'n cofio Philip yn mynd gyda'r Ethiop ac yn esbonio. Fi ddim rhaid chi fydyddio bobl yn Morrison's na Tesco, ond fe allwch chi ddweud wrthyn nhw hanes am Iesu Grist a pwy mor syml mae'r ateb. Dilyn ffordd Iesu Grist ar y ddaear. Gweddiw. Adrwydd, diolch am fod yn holl gwybodol, yn holl bwerus, ond eto yn ein caru. Diolch am y pethau mewn bywyd i ni ddim yn deall yn llwyr, dirgelion bywyd.
A diolch am roi'r ffydd i ni gredu nhw, beth bynnag. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Ac ni'n canu nawr, ydych chi'n cael casgliad? Yr emyn 325. Mae'r Iesu'n fwy na'r boddion. Mae ef yn fwy na'r las. 3, 2, 5. I'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, un Duw tragwyddol di-wahân, mawl ag ogoniant fo mhob lle, gan bawb drwy'r ddeiar hon i'r ne. Amen. Sa'n mynd i dowlio fant, peidwch poeni. Na fe, diolch.